Pamiarsa, ngenénin usulan pawewehan ruang kelas ring rencana pawangunan gedung SMPN 16 Denpasar ring Sidakarya, kasanggra becik olih Dinas Pendidikan, Kepemudaan lan Olahraga utawi Disdikpora. Nanging durung sida kamargiang warsané mangkin santukan mawatesnyané anggaran. Kadisdikpora Denpasar Anak Agung Gede Wiratama maosang paiketan dané sampun nguningayang indik usulan inucap, nanging kawatesin antuk dana sané ngawinang usulan punika durung sida kamargiang warsané mangkin. Rauh mangkin proses rencana pawangunan gedung SMPN 16 sampun ngranjing masa tender. Yéning pamarginnyané antar, Mei puniki sampun sida kapuputang, raris kalanturang antuk pawangunan fisik. Disdikpora nyiagayang pagu anggaran antuk pawangunan SMPN 16 Denpasar kantos 20 miliar. Asapunika taler genah pawangunan sekolah inucap taler nganggé genah eks SDN 14 Sesetan. Ring sisi kaja kantor Perbekel Sidakarya antuk jimbar sasur ara. Lianan punika, siswa SD 14 Sesetan pacang kagrouping ring SD 9 Sesetan sané magenah ring sisi kelod kantor Perbekel Sidakarya. Sadurungnyané, tokoh masyarakat Sidakarya, sapisanan pinaka Ketua Komisi 2 DPRD Denpasar, Wayan Swadi Putra maosang, anutin panglimbak sané mamargi, paiketan dané mastikayang indik pawangunan gedung SMPN 16 mabinayan sareng gedung SMPN 15 ring Padang Sambian Kaja. Ring genah sekolah inucap wénten 30 ruang kelas, nanging ring SMPN 16 puniki pacang kawangun 36 ruang kelas, maweweh malih nem ruangan. Asmara Putra, Bali Post.